Tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, nang hte ngai na asak hkrun lam hta Karai Kasang grai ra ai lam masum nga ai. Dai ni ndai mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga. Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwi pyaw ai gaw ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ni yawng a ntsa hta tutnawng hpring tsup nga u ga. Mungga ga baw hku na gaw, Karai Kasang hte hkawm sa ai sakse ngu ai ga baw hta rau sha n-gun la ga. Karai Kasang gaw hpa magam bungli hta rai timung, sakse n nga ai bungli galoi n galaw ai. Karai Kasang galaw mat ai magam bungli yawng mahkra hta sakse hte hkrak rai na galaw mat ai re. Yang Karai Kasang nga ai ngu ai sakse gaw mungkan ga nga taw ai lam mung, Karai Kasang a sakse rai nga. Yang gaw sakse law law nga, Karai Kasang gaw dai ni anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai ngu ai sakse gaw kasha shingtai hpe jaw kau ai sakse rai nga. Dai zawn sha, Karai Kasang mung anhte kaw na shi grai ra ai lam masum nga ai. Ndai hta kaga anhte kaw shi hpa n hpyi ai, ndai hpe Karai Kasang grai ra sharawng ai. Ndai gaw hpa baw rai ta, Chyum laika hpe hti mayu ai, Mihka laika daw kaba 6 kaji 8 hpe hti na re. Masha wa e, mai kaja ai lam shi nang hpe madun dan nit dai, dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte, na a Karai Kasang a man e myit nem let hkawm sa na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta? Ndai gaw anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta e, Karai Kasang grai ra sharawng ai, anhte kaw na Karai Kasang ra ai lam re. Dai lam ni gaw hpa baw ta nga shaloi, mi sha let hti ai mungga hta, masha wa e da, mai kaja ai lam shi nang hpe madun dan nit dai. Mai kaja ai lam hpe Karai Kasang gaw anhte hpe madun dan sai da. Dai ni gaw hpa baw rai ta, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw shani shagu shi a myit ra ai lam, shi a mai kaja ai lam ngu ai sakse hpe anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta galoi ma mu mayu ai re. Dai majaw shani shagu anhte asak hkrung hkawm sa ai lam, Hkristan hkrun lam ngu ai hta, gara hku asak hkrung na ta nga shaloi gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam, shi hte hkawm sa ai sakse gaw, nambat langai dinghpring ai lam. Dinghpring ai ngu ai gaw, masha wa na ntsa hta ma n kaja ai hku n myit ai zawn, tinang hkum tinang ma n kaja hku galoi n myit ai, galoi n galaw ai, tsun ma n tsun ai, manang wa hpe ma n kaja ai n tsun ai zawn, tinang hkum tinang mung n kaja ai galoi n tsun ai. Ngu mayu gaw, Karai Kasang mai kaja ai, Karai Kasang tang di ai, Karai Kasang atsam rawng ai, Karai Kasang shalawt ya lu ai ngu ai, Karai Kasang a tang di lu ai, Karai Kasang a atsam hpe sha galoi ma yin la ai asak hkrung lam re, dinghpring ai lam ngu ai gaw. Dai ni anhte gaw n ding n hpring ai, masha wa ndai hpe n kaja tsun na, tinang gaw kaja ai ngu na tsun la ai, dai gaw dinghpring ai n re. Dinghpring ai wa ngu ai gaw, masha ni hpe ma n kaja ai, n galaw ai, tinang hkum tinang ma galoi n masu ai, masha ni hpe ma n masu ai zawn, tinang hkum tinang ma galoi n masu ai, dai hpe dinghpring ai ngu na tsun ai re. Dai majaw Karai Kasang grai ra sharawng ai anhte kata kaw na Karai Kasang ra ai gaw, shi a man hta shani shagu na asak hkrung lam gaw dinghpring ai asak hkrung lam hte hkawm sa na matu ra ai. Nambat lahkawng, tsawra matsan dum ai lam, tsawra ai, matsan dum ai, ndai lam, anhte na asak hkrung lam hta nga ai. Hpa majaw, anhte a mungkan gaw tsawra myit n nga ai mungkan re, tsawra myit kawp taw ai, tsawra myit hkyet wa ai mungkan re. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw nga shangun mayu ta ngu tsawra myit nga shangun mayu ai. Tsawra myit hta hpa baw naw lawm ai, matsan dum ai ngu naw lawm. Tsawra myit, matsan dum ai myit. Dai ni anhte gaw shada hta matsan dum ai lam n nga, mat ai wenyi hpe matsan dum ai lam n nga. Dai majaw kabu gara shiga hkaw tsun ga kadai n kam ai. Lusha seng sa ga, hkawng lang shaga n ra. Kabu gara shiga tsun ga, Karai Kasang a mai kaja lam hpe sakse hkam ga ngu yang, gade lang tsun u, n hkan ai ni law law rai nga. Dai majaw tsawra myit n rawng, matsan dum ai myit n nga wa ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte kaw na ndai hpe ra ai. Tsawra matsan dum ai myit. Tsawra ai, matsan dum ai. Karai Kasang hpe tsawra ai, shinggyim masha shada tsawra ai. Shinggyim masha shada, mat ai wenyi hpe matsan dum ai. Ndai myit anhte kaw rawng, shada hta anhte langai hte langai, tsawra matsan dum ai myit rawng nga na lam hpe Karai Kasang ra ai. Karai Kasang ra ai. Anhte kaw na byin shangun mayu ai, anhte kaw nga taw shangun mayu ai, Karai Kasang anhte kaw na lu la mayu ai lam rai sai ndai gaw. Bai na nambat masum gaw hpa baw ta, na a Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm na lam hta kaga, Karai Kasang a man hta myit nem ai hte hkan hkawm na, hkan nang na, Karai Kasang hta hkan nang na, Yesu hta hkan nang na, myit nem let. Myit nem let ngu gaw, myit tsaw myit dap ai lam n nga, Karai Kasang a mahkyen hpe mai sa ngu nna hkan nang ai hpe tsun ai. N kam mi hku na anhte chye na ga tsun ga yang gaw, tinang wudang tinang hpai let Madu a hpang hkan ai ngu ai hkrun lam re. Myit nem let hkan nang na, hkan nang, hkan sa na. Mi sha tsun sai, myit nem ai ngu gaw myit tsaw myit dap ai lam n nga, Karai Kasang tsun ai hpe ningdang na lam, nyet na lam n nga, Karai Kasang gaw ndai hku nga jang, ndai hku mai sa Madu e ngu na, yin la nna hkan nang hkan sa ai, Madu a woi awn ai kata kaw shagrit shanem ai hte asak hkrung ai hpe tsun ai. Da myit nem let hkan hkawm na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta? Ndai lam masum hpe sha hpyi ai. Dai hta kaga hpa n hpyi ai. Shani shagu na asak hkrung lam hta Karai Kasang anhte kaw mu mayu ai ndai lam masum re. Dai majaw, tinang a asak hkrun lam hpe dai ni myit yu na, dai ni tup na asak hkrun lam hta ngai gara hku asak hkrung na ta ngu shaloi, nambat langai gaw mungga hta tsun da sai hte maren, gara hku asak hkrung na ta, dinghpring ai hte asak hkrung na. Dai ni na asak hkrung lam mahkra, dai ni na shamu shamut ai lam mahkra hta, nang hte ngai gaw dinghpring ai lam nga ra ai. Nambat lahkawng gaw, tsawra matsan dum ai lam nga ra ai. Tsawra matsan dum ai lam. Bai na nambat masum gaw, Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm na lam. Ndai lam yan masum hpe anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang shani shagu mu mayu ai. Haleluya! Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Anhte kaw Karai Kasang mu mayu ai, anhte kaw na Karai Kasang hpyi ai gaw ndai re na, ndai lam masum hta na kaga, Yehowa Karai Kasang nang kaw hpa hpyi a ta? Kaga hpa n hpyi ai. Hkristan asak hkrun lam ngu ai hta anhte asak hkrung hkawm sa nga jang, galoi mung Karai Kasang a myit ra ai lam, shi hte hkawm sa ai ngu sakse gaw nang hte ngai gaw dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai hte, Karai Kasang a man e myit nem let shagrit shanem ai hte madat mara hte hkan nang hkan sa asak hkrung na lam, ndai masum hpe sha Karai Kasang ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hte ngai gaw Karai Kasang grai ra ai, grai byin shangun mayu ai, grai nga shangun mayu ai gaw ndai masum re. Ndai masum anhte kaw nga jang, hkum tsup sai. Haleluya, Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Hkrung ai mungga re, hkam la sa ni yawng mahkra asak hkrun lam hta, dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw grau nna chye na shangun u ga law.